Mwani kuli konse kumene mukutitsatira programu ya timene ya Zikutheka kuno ku MPC zinalanga ndi Emmanuel Twala programu makhala tukukamba nkhani zimene zikutheka zithu nzuko muno zimene zikuchitika komanso zimene zikuoneka kuti zikusongola timabwetsa muno programu yathu imene ya Zikutheka kuti tikambirane komanso tiziunike nkhani ngati zimenezo. Programu yathu ya lero ya Zikutheka ndili ndakuluakulu angapo tifati tikambirane kwambiri mabungwe amene si a Boma pankhani chitukuko, pankhani ya umoyo, pankhani ya maphunziro, pankhani ya democracy kuti ngotani komanso bale wawo ndi Boma kuti ukuyenda mwa mtundu wanje. Programu yathu lero ndikaenda kulakula ngapo mlati fotokozere za ntchito ngati zimenezi. Ku Malawi tili ndi tsiku lathu timati NGO Day imene bungwe tsiku imene mabungwe amene amakumana amene si a Boma amakhala pamodzi kukambirana kuti mavuto akuoneka ngotani komanso ngati Boma limagwapo kuone kuti mavuto amene tikhoza kuwathetsa ngati ife Boma kodi ngotani. Lero ndikhale ndi zigawo zingapo. Poyamba ndili ndi akuluakulu angapo muno, ndili ndi presidential advisor ku mabungwe amene si a Boma, iwowa ndi Mayi Martha Kwataine. Ndakula ndi ani Mayi Kwataine? Zikomo kwambiri. Komanso ndili ndi Mayi Lene Sanga, iwo wachokera ku Crecom, ndi modzi mwa akuluakulu bungwe la Crecom. Mayi ndakulandirani kuno ku MPC. Zikomo kwambiri. Komanso ndili ndi Mr. George Jobe, iwo ndi wachiwiri wapampande wa bungwe la Kongoma. Ati fotokoze kuti udindo wa Kongoma ngotani, udindo wa Ngora ndotani, komanso kuti udindo wa Boma ngati Mayi Kwataine amene akuyimira president yo kuti amagwira bwanji ntchito limodzi ndi anthu amene maso awa anzathu ma player amene akugwira ntchito a Crecom kuti nawonso udindo wawo ukhoza kukhala wotani. Mwanisapita umeneko ndiyambe ndi inu Mayi Kwataine. Mabungwe amene si a Boma, inuyo ndi mulangizi wa president pankhani ngati zimenezi, ndi chani ina mati NGO, ina mati civil society, ina mati ndi chani tikamati mabungwe amene si a Boma? Chabwino, tikamanena za mabungwe amene si a Boma ndi mabungwe amene amayima pa okha, kutanthauza kuti amakhala ndi bodi yawo imene imatsogolera zochitika, amakhala ndi mastaff awo, sikutinso amalandira ndalama kuchokera ku Boma. Ndalama zake ndi kuti amachita kulemba ma proposal, anthu ndi kuwapatsa funding. Ndi ndalama zija akazipeza amathandizira pa chitukuko cha dziko lino. Kumano palinso sekta ina mwenjo momwemo timaiti civil society. Mainji onsewa amene akubwera kunena kukhala civil society. Koma kumalawi kuna anthu ambiri akati civil society ndoti amakhala akuganizira za mabungwe aja amene ntchito yawo ndiyo ngowunikira kuti kodi Boma likuyendetsa bwanji zinthu zake. Amene wa mabungwe amene mwina sakukumba mijiko, sakupanga za uphunzitsi, koma akungoonetsetsa kuti Malawi moja muli ulamuliro wabwino, anthu akuchita enjoy maufulu awo, sakuphinjika. Ndi onsewa mabungwe amene amathandiza Boma kubweretsa chitukuko, ndi mabungwe amene amathandizira kuti liunikire Boma kuti likupanga bwanji. Onsewa ali mugulu limeneli la NGO kapena kuti civil society organizations. Koma mu in a ideal situation wena muzinzeni amene kuti tiziyatchula kuti ndi chani? Ndikhozonena kuti civil society ndi broad term. Eti liwu lalikulu. Komano mmenemo makhala mabungwe ngakhale amipingo aja amachita zitukuko, mmenemo makhala ma trade union aja ali mmenemo mu civil society mo. Ma NGO amene amapanga amapereka mijiko ndi zina ali mmenemo. Komano Malawi muno anthu ambiri amamva bwino mukamati civil society kunena awa amene ndionetsetsa kuti pali ulamuliro wabwino eti ma NGO nakhala enawa. So ndizongotengera kuti kodi mdziko mwanumo muli comfortable ndi terminology yake iti, koma zochitika zawo onsewo ndithu ndi ma non-state actors. Mabungwe odziyimira pa okha sathandizidwa ndi Boma, amachita kulemba ma proposal ndipo sikuti so amalemba ntchito ndi Boma. Chidule chake mwina titero. No, ndakuthokozani. Tipita kukhanina kuti mugwira bwanji ntchito limodzi ndi mabungwe amene wangati inu kwa mtsogoleri wa dziko. Ndipite kwa inu Mr. George Jobe kuchokera ku Kongoma. Tikamati Kongoma ndesa ndi chidule cha mawu ena atali, komanso pali bungwe lina amati Ngora. Koma tifotokozere tikamati Kongoma ndi chani komanso limayimira chani kwenikweni? Tikamati Kongoma ndi mgwirizano wa mabungwe onse amene si a Boma. Kutambasula timati Council for Non-Government Organizations in Malawi.
ndiye mabungwe osewa monga tuzeri kuli Boma tuwena malumikizana ndi Boma mpovuta kuti onse muzonse zimakufuna adzipita nthawi imodzi ku Boma ndifake pali Kongoma imene imapita ndikuwayimirira komanso mwina mabungwe ngati ali ndi zopempha kuchokera ku Boma zina ndi zina pa ntchito imene akugwira ndiye kuti ndi Kongoma imene ingathe kutenga ndikupita ku Boma kupempha kuti tufuna kupempha chakuti kulankhulira ngati mabungwe. M'Chingerezi timanena kuti Kongoma imapanga coordinate kwabweretsa pamodzi mabungwe ndikumalumikizanitsa pogwira ntchito imene akuchita. Nthawi zina Boma limatha kutulutsa malamulo atsopano monga pakali pano kamba za Malawi 2063 ikatuluka masomphenya amene atatuluka ndikuti ena ali kumadera akutali sangathe kufikira kuti alandire zimene zija ndi ntchito ya Kongoma yowagawira onse aja ndi kuwapatsa komanso monga tafotokoza pa nkhani ya kulankhulira ifeyo tasiyana ndi Ngola chifukwa Ngola ntchito yawo ndi pa Chingereza amati regulating kuti bungwe ligwire ntchito ku Malawi kuno pali zoyenera kukwaniritsa kuti Boma livomereze komanso zoti akaphonya zimenezo Boma lingatona kuti mukuononga ntchito ya mabungwe ndiye Angola ndiye ife timagwiranso ntchito limodzi ndi Angola aja kuti pamene akugwira ntchito yawo yowongolera ntchito za mabungwe amene saboma ifeyo tizibwera ndikumalankhulana ngati pale zowalankhulira mabungwe aja tizilankhula ndiye mwambo ngati uno tabwera kuno ifeyo tabwera kuti no mabungwe osama abwerawa tikuwatenga kuti tikapanga coordinate. Ndipita kwa inu mayi Asanga bungwe lanu ndili mmodzi bungwe amene amakhala ochita otanganidwa pa nkhani ya maphunziro nkhani za umoyo ndi zina zotero mukamayiona nkhani ya timati environment pamene kuti mene mukungagwirire ntchito pa ground simukupsinjidwa ndi awa kapena ndi akungoma awa komanso pali bwanji pa ground pa nkhani ya kumasuka kwanu ngati mabungwe amene si aboma? Zikomo kwambiri ndikhoza kunena kuti mmene afotokozera Mr. Jobe kunena kuti iwowa ndi onesesa kuti ifeyo ngati ma NGO tikugwira ntchito palimodzi ndi ndikhoza kunena kuti akongoma komanso even a presidential advisor even Angola amatithandizira kuti ntchito yathu tigwire molongosoka bwinobwino. Chifukwa chani ndikunena zimenezi? Amanena kuti tilipire fee chaka china chilichonse. Fee imene ijayo ndiyothandizira kuti mmene ali ngati anzathu akongoma agwire ntchito yawo bwinobwino komanso ifeyo ngati abungwe tionese commitment yathu kapena kuzipereka kwathu potsata lamulo limene latani kodi layikidwa. Ndiye kumakhala ndithu zokambirana zosiyana komanso pamatha kukhala nthawi ina kuti mwina ifeyo Agrecom tikugwira ntchito kudera koma pali zina zimene fesi tingafikire koma tikudziwa kuti akongoma mukati mwa iwo khala kholo lathu lotiunikira kuti tikubwera pamodzi bwanji amatha kutithandizira kunena kuti bwanji mutakambirana tingoyerekeza ndi akhamfedi athandizira mwina atsikana amene mwabweresa ku skulu kuti alandire mwina scholarship. Ndiye ndikhoza kunena kuti akongoma komanso Angola even anzathu amene akutiunikira akuboma ndiofunikira kwambiri kuti tikagwira ntchito limodzi ntchito imakhala yopepuka chifukwa simakhala ntchito ya munthu mmodzi. Ifeyo ngati mabungwe amene mabungwe ozimira patokha ndife amene timapanga compliment ntchito zimene Boma likugwira. Ndiye chimodzimodzinso ifeyo pakhoza kukhala nthawi ina imene abomaja amatithandizira kutithandizira nzeru kutiunikira kupanga zinthu zina zosiyana zonsezi zimatithandizira kuti tikamafikira Amalawi amene tikuwatumikira tiwatumikire momveka ndiponso mwachindunji. A president mayi Kwataine amati chani akamaona ntchito za ma NGOs mdziko muno linonso ndi dziko limene lili ndi ma NGOs ochuluka kwambiri amene akugwira ntchito kodi zimatanthauza kusintha kwa miyoyo ya anthu? Choyamba ndimafuna ndikumbutse mtundu wa Malawi kuti a president simulendo kunkhani ya mabungwe amene saboma. Iwo aja adakhala president wa Assemblies of God kwa zaka zambiri. Ndipo mu Assemblies moja munalinso amu imene amaitcha Assemblies of God Relief and Development. Ngati kabungwe within chalichi kothandizira chitukuko.
iwo aja adakhalaponso chair wa National AIDS Commission. Ndipo mukudziwa kuti National AIDS Commission ija idabweretsanso ma NGO pamodzi pa nkhani ya kulimbana ndi mliri wa HIV and AIDS. Ndiye chifukwa cha background yawo ndi chimenenso iwo anakhalapo nthawi ina ngati leader of opposition amamvetsetsa bwino kwambiri udindo umene ma NGO ali nawo. Ndipo ndi munthu amene amakhulupirira kuti ma NGO ndiofunikira, amazindikiranso kuti dziko ngati la Malawi palokha silingatukuke popanda ma NGO. So ngati boma nchifukwa chake mukuona kuti boma lathu liti ndi ubale wabwino kwambiri ndi mabungwe amene si aboma. Ngwabwino kwa basi ona zake ya so tili ndi ubale wabwino kwambiri chifukwa ndi boma limene limakhulupirira kuti ma NGO sadani ndi abwenzi pachitukuko. Izi za NGO day zidamba chaka chatha boma la Chakwera lambitsa zimenezi chifukwa pali kuzindikira mu ofesi mwawo kuti anthu ambiri sadziwa chitemene ma NGO amatani amagwira. Chifukwa choti mwina anthu amangoyika maso pa ma NGO amene amachita mademo achani ndi anthu amaona ngati ma NGO ngovutitsa amangochita mademo, koma chifukwa chakuzindikira kuti ma NGO amachita zambiri ndi chifukwa chake pakhazikitsidwa NGO day kuti dziko la Malawi lidzamba kuona chitemene ma NGO amatani amagwira mdziko muno. Mukati muyang'ane mapaviliyo mweti ndi ntchito yayikulu, ngakhale inuyo mwaonapo zina zatsopano mumafunsanso kuti ma NGO Malawi apanga izi. Ndiye cholinga chake chimenecho kuti Malawi adziwe chifukwa iwo ngati president wa dziko amazindikira kufunikira kwa ma NGO. Nkhani imene akamba amayi kwata ine ndifuna ndipite kwa inu Mr. Jobe, nkhani yoti mabungweko kuli muli nzigawo zosiyanasiyana, ena amatchedwa governance, ena democracy ndi zina zotero. Ubale wawo wa mabungwe amenewa ndi awo nzathu Angola maso nda mama kati nena ingasawa nda presidential advisor ndio dama tanthozira munthu wandale eti for president ya makhala wandale nde pa makhala ubale wa mtundu wanji mukaonetsetsa pakati pa boma ndi iwo amene amaoneka ngati kuti mwina akuluma boma, koma iwo ntchito yawo ndi imene yo yankhulira zinthu zimene mwina ma NGO ina imene ngati mapozero singa yankhule kodi maika banzi nkamwa akungoma kuti asanene nkhani zofunikira kwa wanthu. Mwina kuyankha funso lanu tione kuti pa Chingereza mati system kuyika maziko, kodi maziko anayikidwa oti ngati patakhala wina ali ndi vuto la ngati kulankhula ndifake tukamba zoti pali kongoma kumalawi kuno, ndifake tukamba zoti pali ngola. Ndiye tikatero mabungwe tosefe ngati pali zina zofunikira a president akazidziwe, pali mulangizi wa president komano kumbali ya mabungwe. Mukamutenganso mulangiziyo ngupeza kuti mulangizi wano makamba zoti a president anagwira ntchito mabungwe, mulangizi ndi wathu wa ku mabungwe. Ndiye njira iyi silinganira kuti sipangakhale mwina ena kusamvetsetsana ena kusadana, koma nkhani yakuti panayikidwa maziko onena kuti ena tobweretsa nkhani kongoma kuti ifeyo monga anafotokozera Krekom, ifeyo ntchito yathu imene tikugwira takumana ndi vuto lakuti Angola monga oongolera regulator pena toluma mwachitsanzo Angola amanena kuti bungwe kuti lionere likugwira ntchito motumikira Malawi, ndipo bungwe limalembetsedwa kulamulo limene ku Malawi kuno amati Trustees Act. Matanthauza kuti ndalama zimene bungwe ajakulandira zikuyimira Malawi, ndamanoti muzikhala ndi audit, pazibwera ma auditor azawerenge ndalama, ndiye ena mwina alibe ndalama zopangitsa audit. Ikatero ngola itonena kuti inuyo muleke kugwira ntchito ku Malawi. Iwo ajengadali ndi vuto alibiretu ndalama pena paliponse awena obwera ku Kongoma. Tikakhala ndi umboni okwanira taperekeze tipite ku Ngola, maziko amene apangidwa ndi amenewo. Mwina ku Malawi kuno mukumbukire kuti nthamene timakambirana za lamulo lona ma NGO panali anthu ena amene amadandaula kuti apali chakuti situchimvetsa, ndiyoti inali ntchito ya Kongoma yopita ku Ngola. Ngolayo ili pansi pa unduna wa gender.
kunduna wa jenda kukhala pansi timakhawo makambirana ndiye mulangizi wa ma NGO amabweranso ndikumva zimene zokambidwa ngati mokambirana ndikumapita chitsogolo ndiye nkhani ndiyo kuti ngati ife kungoma sitinganene kuti kuchoka pano mapita kutsogolo mwina ena sangakhale ndi china choti mwina akuchinjika akutani koma kuyenera kubwera kukongoma ife tupita kungola tikupita kwa mulangizi wa ma NGO amene ndi wathu timankhula chichewa chofanana ndiye kukhazikitsidwa kwa izizi tizione kuti ndi zinthu zimene mayiko ena kulibe. Mayiko ena ngakhale ifeyo timamva mayiko ena kuti ma NGO mabungwe kuti alankhulane ndi nduna yeneni anabwera mabungwe ena ake kumalawi kuno kuti akumane ndi ma MP ndi kulankhulana kwina kulibe koma kunoko mabungwe angatikumana ndi MP angatikumana ndi nduna lelolo pamene mabungwe tukumana kubwera president ndoti mabungwe alankhulana ndi president komanso ifeyo kongoma tapezekapo nthawi inake kwapempha kupyolera ku ofesi ya mulangizi wa mabungwe kupempha tifuna tikakumana ndi president tapitako ndikulankhula ndiye funso limene munenalo ndilokuti munthu amene ataona china chake moyo ndi moyo zina zimabadwa zimatani koma tikugwiritsa ntchito njira izizi zimene zinayikidwazi system imene ilipoyi ndiyothandizira kuti pazikhala mgwirizano ubale udzipita mapita chitsogolo. Mwiseka bwanji nkhani mafuna inu mai linesi ndikulola ine kuti muchoke koma mwina mungaitseke bwanji nkhani inuyo mabungwe boma silimangu yanga kwambiri amene amapanga za democracy wa inu kusiyana amene mwina muli pa ground penepene kuchitipa uku kuchinthekwe maso mwina muli kumidzi kuti anthu samankhulankhuleso zina za kapena za ufulu kapena za ma demonstrations simona kuti maswayidwa ndi awa kapena nanzanu akongoma. Ayi ndithu ifeyo sitimaswayidwa mmene anafotokozera kale Mr. Jobwe kuti tili ndi ma systems chimodzimodzinso boma lili ndi system pali central government pali decentralized level mmene lili ngati kwa DC kumene kumakhala ademu tipitanso pa ground kwa TA tipeza kumeko kuli apeya tipeza kuli CDA onse aja amayimira boma nde ifeyo ngati amabungwe tikamagwira ntchito mu district council tikapanga present ku ministry ku headquarters tipita ku district council amene ajawo amatipasa ufulu ogwira ntchito ndi akuluakulu aboma amene akupezeka kumeneko imene imakhala support imene ife timalandira komanso ngakhale Angola ali ndi maofesi ma district team amene ajanso amatipasanso mangolomera amatithandizira amatiunikira amationgolera tingoyerekeza kuti tikamapanga implement ma activities ngati kuli tikuyenera kuti tikapereke update tikauze kuti kodi tikugwira ntchito bwanji kapena pali pempho lina lake limene tikufuna pa district council zimene zichazo zimatheka chifukwa chonena kuti tili ndi backing kapena tili ndi anzathu amene amatipatsa mangolomera amene akuchokera kuboma nde ndikhozonena kuti ubale wathu kunena ndithu moona mtima ndi wabwino chifukwa chonena kuti ife ngati amabungwe sitimakhala ndi mantha timazazo kuti ife pamene tikuyenda m'mamizi pamene tikupita even kumalo kumene kuli kovuta kwambiri tikudziwa kuti sitili tokha tili ndi anzathu aboma amene ali nafe kutithandiza. Tathokoza kwambiri Zikutheka ndiyo mina kuyankhula akuluakulu amene wa program ine Zikutheka kuno ku MBC ndipo ndi kucheza ndi akuluakulu amene akutikambira za udindo wa mabungwe amene si aboma pa nkhani za chitukuko pa nkhani za umoyo pa nkhani za democracy kapena governance ndi zina zotero tibwasipasa chidwa apa kuno ku MPC program yake ya Zikutheka kuno ku MPC ndi ndakuluakulu ena komanso pano ndajonedwa ndi mmodzi mwa akuluakulu amene ndi executive director ku bungwe la abwenzi partners ni cha Partners in Health abwenzi pazaumoyo abwenzi pazaumoyo Mai Shema yowa ndi mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe limeneli ndipo tifune kambi kwambiri tipakalikati pa program yathu ya Zikutheka ndipo lero kwambiri ukamba udindo mabungwe amene si aboma pa nkhani ya za umoyo nkhani ya democracy nkhani ya maphunziro kumene ndipo tikunkati yipitiriza nkhani yathu mwina mwatipesetse pakalikati mayi koma ndibwere kwa inu ngati mmodzi mwa amene mnaboma inde koma ndakuluakulu amene tutokhala kuti ndi achikulire ndithu mdziko muno mugwira kwa ntchito limodzi ma local NGOs amene muli kudera kumene mukugwira ku ntchito komanso ubale wa inu ndakuboma kuti ngotani. Zikoma kwambiri choyambirira
ifeyo ngati bungwe la abwenzi pa za umoyo timagwira kwambiri ntchito ndi Boma, Ministry of Health. Tili kwambiri ndingatene kuti tili ku Boma la neno chifukwa ndi kumene bungwe lathu linayambirira kufika, komano padakali pano tikugwira ntchito maboma onse mdziko muno. Chachikulu kwa ife ndi kuyendera limodzi ndi Boma makamaka pamene akukwaniritsa udindo wake kapena udindo wawo ngati Boma kupereka thandizo la za umoyo kwa anthu amene amakhala mdziko muno. So pamene pali gap ife timatha kubwerapo ndi kugwirira ntchito limodzi ndi Boma kuona kuti kodi tingakonze bwanji. Samakusira ni ntchito yonseyo inuyo ifukwa kwina tukupezeka kuti wapeza kuli abwezi ingotengane chonsechi. Ndinganene kuti ntchito yosamalira umoyo wa anthu mdziko ndi ntchito yayikulu kwambiri. Onena kuti sitinganene kuti Boma lingatisiyire ife nkukwanitsa kugwira ntchitoyo, koma amene ndafotokozera kunena kuti timabwerapo pamene papezeka kusowekera. So mwachisanzo timatha ife mbali zathu timayang'ana like 5 S's. Okay. Staffing, kuona kuti kodi ogwira ntchito amene ali mchipatala pamene Boma lakwaniritsa kufikira ndi pamene pakuperewera, komanso ma skills amene anthu ali nawo ndi ma skills otani, pali gap yotani, tingabwerepo motani. The other S is in terms of staff, as in ma supplies. As you know, kunena kuti mchipatala ntchito ithe kuyenda bwino pakuyenera kukhala ma equipment, pakuyenera kukhala ma medications and all those things. So where government yatha kufikira timatha kuona kuti mbali imene yatsalira kwakukulu mwachisanzo ndingapereke kunena kuti mbali ngati ya ma non communicable diseases, imene ali matenda onena gulu la matenda onena kuti mankhwala ake komanso equipment yake kapena so ma skills otha kupanga identify matenda ngati amenewa kapena kusamalira matenda ngati amenewa ndi mbali imodzi imene ili yoperewera kwambiri mudziko muno. So takhatu magwira kwambiri ntchito ndi Boma kuonesesa kuti kodi how can we strengthen ma services ama non communicable diseases. Ndi mukamva zimenezi kubomako mamaka ino kwa president mmamva bwino kuti mabungwe koma akhale amenewa ang'ono ayi koma awa amene ali mchithumba amene akuyika mu ndalama zambiri ndakuti ang'ono anja akumadandaula kuti attention sikumabwera kwa ife tikakhale mavuto athu sakumamveka tili nkandama kochepa kuti tilipire uku koma angotichecha chifukwa sitingakwanitse, koma akakhala akuluakuluwa ndero ino ndamene chisangalalo chimwemwe tsaya kusanga muti bwanji pakhale ngati zimenezi. Ifeyo ngati Boma timalimbikitsa kuti mabungwe amene ndi ma international NGOs ndi ma local NGOs azigwirira ntchito pamodzi. Tikamakamba za international NGO tikukamba mabungwe ngati mene alire awa partners in health woti mwafufuza amene wa headquarters yawo mwene ili ku America, mwene ili ku Germany, ili ku Tete, komanso amakhala ali m'mayiko osiyanasiyana. Pamene ma local NGOs amakhala mabungwe kuti ndamo muno eti adambira muno eti. Now chifukwa chani timalimbikitsa kuti adzigwira ntchito pamodzi? Nkhani nkunena kuti kulinso malo ena amene international NGOs ingafikire. Kumeneko kuti akafikire aina kugwira ntchito ndi chani? Local NGO ili kumene kucha. Komanso iwo akatha kutseka amaliza ntchito yawo amene adzapitiriza ntchito yawo ija eti ndi alokola aja madziko muno. Ndi chifukwa chake timalimbikitsa kuti pakhale ubale wabwino. Awawa ndi executive director tina lolo mwalimveti amene akuzokhala kalonga uchitipa ndi Malawi mwaoneti kumagwira ntchito kubungwe la chani international NGO. Zimenezonso ndi ndondomeko zina zimene tidayika ngati Boma zolimbikitsa kuti mabungwe amene aja adzika pa Malawi. Chifukwa ntchito zimene partners in health ikuchita tili ndi Malawi wotha ntchito amene adachita zimene zonsezo ndi dongosolo la Boma kuonetsetsa kuti skuli imene ija local partners in health itati yatseka amayi wadzakhala ali mdziko muno skili yawo ija ikagwiranso ntchito eti malo ena. Ndi ifeyo sitimayang'anira kuti popeza ili ndi bungwe laling'ono, ife timadziwa kuti bungwe lililonse lili ndi malo ake, ena ndi ma CBO,
ena ndi manational mwachitsanzo iwo akamapanga za ma NCD akhuzopeza information inake yofunika police advocacy yofunika anthu oti akanenere kuboma amene akhuzonenerera bwino ndi maloko enjiwo aja chifukwa makhoti ali ndi mandate ndi nzika zachaneti za mudziko muno ndiye kuti ubale umene uja umakhala ubale wabwino awa ndiye kuti akubweretsa umboni ndi zimene zikuchitika background kwa apatsa yawa amene amachita advocacy kuti akanene kuti okay ku NCD ku zinthu sichili bwino boma litere umboni autenga kuti kwa apartners in health ndiye maubale amene wawo ife ndi amene timalimbikitsa kuti pakhale ubale wabwino pakati pa mabungwe ang'onoang'ono ndi akuluakulu. Imene inali programu ya Zikutheka kuno ku MPC inali ndi akuluakulu amene makamba kwambiri udindo mabungwe amene si aboma pa nkhani zosiyanasiyana, pa nkhani za ndale, pa nkhani za umoyo, maphunziro ndatifotokozera zambirimbiri imene akuchita bungwe amene komanso ubale wawo pakati pa iwowa ndi boma kuti ngotani. Pada tsiku lina dzina langa ndi Emmanuel Twala, mwakoma nonse. It's goodbye.